Anggota Komisi 4 DPR RI, fraksi Partai Nasdem Dapil Papua, Haji Sulaiman Elhamsa didampingi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Papua Fausul Nihaya dan anggota DPRD Merauke menyerahkan bantuan secara simbolis freezer dan mesin babat rumput. Penyerahan freezer dan mesin babat rumput merupakan aspirasi yang ditampung saat melakukan reses di wilayah Gudang Arang, Kelurahan Kamaedoga. Pada saat reses, masyarakat meminta dan semangga serta juga mesin babat rumput di wilayah Gudang Arang. Penyerahan freezer ini berdasarkan aspirasi dari masyarakat yang dihimpun setiap kali melakukan reses langsung ke tengah-tengah masyarakat. Aspirasi tersebut kemudian akan diperjuangkan melalui program kementerian, dan jika kementerian tidak memperjuangkan program tersebut, maka akan berusaha semaksimal mungkin memenuhi aspirasi tersebut pos anggarannya secara pribadi. Ya, kegiatan ini hari ini kita serahkan bantuan dari aspirasi yang saya dapat pada pertemuan yang dulu. Setelah diproses di pusat, alhamdulillah barangnya sudah ada. Hanya bisa dapat freezer 2, satu di kelompok sini dan satu ada di kelompok Semangga. Berikut nanti kita akan menyerahkan juga aspirasi masyarakat pada pertemuan yang dulu juga. Mereka minta untuk dibantu mesin babat rumput. Jadi 2 unit mesin ini kami akan bawa ke sana untuk menyerahkan kepada mereka. Semua yang kami lakukan ini karena memang setiap kali pertemuan dengan masyarakat pada masa reses ataupun bukan, itu selalu ada aspirasi yang masuk. Dan karena itu secara beruntun kami terus memperjuangkan itu di kementerian kalau memang ini harus melalui kementerian. Tapi bantuan-bantuan yang tidak ada di kementerian tentu kami harus bisa berusaha memenuhi dari kantong sendiri. Inilah ketungguan kami untuk menjaga hubungan baik antara kami dengan masyarakat, karena masyarakatlah yang mendukung kami sampai kami bisa berada di gedung terhormat itu. Wakil kami, wakil rakyat yang kami selalu turun untuk menemui konstituen kami. Pak, reses kali ini kemana saja Pak? Daerah yang dikunjungi? Kali sebetulnya reses sudah lewat. Reses kemarin itu sudah lewat, tapi waktu tidak sempat. Oh, ini penyerahan dari hasil reses? Iya, ini hasil reses. Iya. Oh, serahkannya baru sekarang Pak ya? Iya, baru sekarang. Karena kebetulan kunjungan saya ke sini ini itu ada rencana Kementerian Pertanian, Pak Menteri Pertanian datang dampingi Pak Jokowi. Tapi karena batal kunjungannya, saya sempatkan waktu sebelum pulang saya serahkan ini barang-barang. Indonesia merupakan negara demokrasi yang memiliki makna pemerintahan dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Adanya Dewan Perwakilan Rakyat untuk menampung dan menyalurkan aspirasi dan kepentingan rakyat. Anggota DPRP Fausul Nihaya menjelaskan tugasnya adalah sebagai wakil rakyat dan mendengar aspirasi masyarakat dan memperjuangkan dan memberikannya kepada masyarakat. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, sebetulnya ini tidak ada agenda khusus beliau hadir di sini, tapi beliau rindu dengan masyarakatnya, Bapak Haji Sulaiman Elhamsa. Sebagai anggota DPR RI, Bapak Ibu mungkin tidak tahu ya kalau punya wakil di pusat, betul tidak? Beliau adalah anggota DPR RI yang mewakili Bapak Ibu semua yang berada di Jakarta. Kalau saya sendiri yang mewakili Bapak Ibu semua di provinsi, dan kalau dapil ini yang mewakili Bapak Ibu semua adalah Bapak Johan Paulus, begitu. Nah, tentu kami hadir ingin menyapa masyarakat kami, ingin melihat masyarakat kami, karena kita juga sebetulnya rindu sekali, tetapi karena kondisi COVID lah yang kita memang lama tidak jumpa dan kita memang saling mendoakan saja, begitu ya. Jadi pada kesempatan kali ini kita tidak banyak bicara, kami hanya menjalankan tugas kami sebagai wakil rakyat. Kami mendengar aspirasi masyarakat kami, kemudian kami memperjuangkan. Karena waktu itu saya kunjungan, aspirasi yang muncul adalah permohonan alat pemotong rumput
Jadi kali ini saya hadir sudah dengan 2 alat pemotong rumput untuk kami serahkan untuk masyarakat yang ada di sekitar sini begitu. Jadi mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Amin Rosida melaporkan.